wangjiu kakheng lukhai raleng kukhai-e, loida sai chiujiu julen khaibo Tenriambao paliuniu chiujiu pawan haise lu taron mi raleng pawan pikhai-e, thonkiu-e. Mainang makhum kiusai, khon padjiu kheng thiu khaine. Tingtheng jeng, kalilan jat makbo aliu Rapiu Tingwang natudi jiu thonne. Lon mangiu gu LNBA Youth Department niu marang khaibo Youth Conference gu thiujiu tuhoi aletbo pawan haise aliu tadkiu sune. Aliu gu pating pawan se Rapiu Tingwang nabengga bensin khai-e. Program ga aletbo ga jaokhai ramai, kathot cham dinkhai ramai, siroi na makjiu aletbo ga jaokhai rabo societies khatdi churches hina, mai hinatu Rapiu Tingwang nangniu nthin mania kawibo kumjiu thinpiu khailo. Aliu thiubo, aliu dinbo, aliu ladkeng siniu nakendi kamadi san ngamra mai hinatu nangniu thoikhaibo thiumilo. Aliu gu pating pawan katheng kadun ga nagu nkha khaibo tu lunijiu, wahinase Rapiu Jesu Khrista jeng gasu kahumjiu kheng-e. Amen. Guibon remlao. Yes, thank you. Chiusai aliu ka-alenbo wan wang kamao suangga, chalungsi katu kadang kaphik kabam kalungga, aliu julen khai ma kasabo kasia julen khaine chiujiu khang chapsu lanjiu bamme. Pawan ra thi matheng la bamne, chiudi aliu haisi pakhak nia sum chiujiu kamkhai maksai kasabo bam jengsu kamkiu sune chiubo si dintao khaibo-e. Raibo ganiu sai aliu mai mathiuniu chakhuang thiu bambo aliu leng kathot cham dinkhai karabo manu awangbo niumai MLA ki kinu pa panai pakhin puitu chiujiu julen khai ra sune, khatdi pagu team dung kang julen khaijiu, sisi loi de sai, aliu LNBM workers dung kang khatdi paliu khinpuimai. Chiura haikumbo pakhin tu ma bag tu, backbone tu makge no, paliu naomai chiudu-e. Simdung kangtu julen khaine, khatdi pastors mai, saokumai suan kalen daolu kamakmai bamsai simdung kangtu aliu julen khaine chiubo si raijiu sitao khai-e. Aliu sir, pazan thiujiu din matingga, manu awangbo niumai, MLA 52 AC patudi di thonkiu-e, paniudi chiujiu pagu changam kapu kanangbo jiu bam tadi, aliu mai mathiuniu patu malum khai kabi kum, aliu mai mathiu gu jupao, kawi khat thiu kabam jeng gasu padi, wangkhai tang kabam jeng gasu patu thonkiu-e chiubo chamdi paopad khai-e, nkiu sanjiu, pagu madam di, khatdi tu pakin panahpui di wangkhaijiu bamme paliu mathiutu thonkiu-e mai chunwi-e. Pagu team member mathiutu di thonkiu-e chiubo chamsi raijiu paopad khaibo-e. Chiusai aliu mai mathiu naleng ra pagu team dung kangtu di kalen pi ngamla chiu tadi, haiga tazan kengkiu khaisai, chalungsajiu halam suchap khang khai khelo, chiujiu aliu committee, presentation committee dung kang naliu di pandon pandon thiujiu wang pi kasuibo tu pikhaijiu chiujiu aliu binsam khai raleng kam tura mine. Aliu sir, manu awangbo niumai pa chalungsajiu halam khang khailo, khatdi aliu madam, Asen niumai panai halam khang khai khelo. Chiulusai aliu Tamei headquarter gu chairman Adin Abonmai padi khang khailo. Pagu PA bamsai PA di wang khang khai khelo. Chiulujiu Sir Marilungbo padi halam khang khai khelo. Ayo. Thank you ne, chiusai pandon ga tuhoi LNBAM workers, aliu association, aliu Liangmai mai mathiu naleng jeng gasu chariu lakjiu tatien thiukhai bambo. Mai mathiuna tazan ra kimbam lakge, i haise LNBAM gu workers dung kang-e chiubo hina chalungsajiu, paliu khinpui jaojiu halam chalungsa chap khang khelo. Chiudi dinsan khaibo khatniu, dane dane association worker maidung di aliu kalen pi kami maidung kangtu aliu pilon niang lakge chiura aliu chap khai mibo-e. Sinamai di mani mao khai maraleng dintao khaibo-e. Tiu makeng chiudi aleng sai chiu kumme chiusiniu, pilon gui ron pi raleng khang khaime chalungsajiu, chap khang khai khelo. Tazan thiura kin lakge, i di association gu worker le chiu mi hina chap khang khelo. Pagu pagu partner tu mazang chap khaise wi-a. Hai aliu kam kabambo rambara, aliu association worker makang paliura touring program thiu wang bamme chiudi paliu khinpui mai paliu nao maidung maidi ju si makbo jeng gasu. Haichiu kamkhai sai wine chiubo gu thainai men chiujiu marang pajiu kamkhai bambo-e. Pagu pagu life partner kadalo saisuijiu mazang chap khailo. Chiu maksai maning mao sui bambo chabon gu aruang saisuijiu. Akhangmai aliumai maliangbo siniu aliutu maning mao lune. Chapot kalen wa kawibo gu makbo-e chiu bam tadi. Haikumbo aliu LNBA aim hangga bambo department maidung kang aruang kadibo chiujiu marang pad tingga wadaodi haibo lunlung si kam madai makbo. Chiubo jeng gasu thainai minra aliu youth department maidung kang niu kamkhai sai wine chiujiu makum palijiu kamkhai bambo-e. Pagu pagu partner khu cham maksai maning mao mirabo aliudi. Tuhoira haise pakhinpui haise pakina-e chiu khai mathiuna sikhai khe chiubo-e aliu chabonmai wang kabam mai hina judao npuiki tadaobo tingdi, maksai dingga dingga daobo tingdi tu mai hina paliu ju paliu lun sikhai raleng chiujiu kamkhai bambo-e. Kalen chiu pi kasuira pi kase. Bengthiu matan khaida. Wa, chiu khaira kul. Tudi naliu competition jao ting aliudi bengthiu matan rabo-e. Thank you. Hai keng bambo manangtu paliuniu khaijiu-e. Aliu association worker marongdi chakon tanbi mai sia bamkhai. Tazan kupalabo-e, kupala-e chiura chiude, chiu kuparao tamine. Sir Doctor Hunibo Newmai, khatdi LCPMM gu coordinator. Anai nangdi khang khalao nai padui puidi. Chalungsajiu chapkhang khai kilo. Naliudi, naliugu pating pawan kakungbo pawan raipa khailujiu wangkhaijiu bammai siniu aliudi naliutu thonkiu-e chiubo gu bensam thiukhai ni-e chiubo-e. Haisiniu LCPMM coordinator. Chiusai atudi wangsai atudi pawan phuilan bam mine, chiusai kalu dinkhai kami kumjiu. Nsuan pastor sungkang leng aliu kalen pikhai miga saokummai. Nsuan wang nanglu kamakmai bamsai chalungsajiu naliu bam gasu chapkhai kilo pastor, assistant pastor. Khangsiam tura suan ngao ngao mak kumme chiu tuhoi wang bam nangsai chalungsajiu su chapkhai kilo. Pastor, assistant pastor, hailam kasiammai wang bamme. Nsuan gasu kasiammai ha wangmai di bamme. Nsuan paliu mi sabo di mungsu kamari di kasia ha wang tanglu mak di bamrabo-e. Siniu chalungsajiu chapkhang khailo, assistant pastor ni kasiammai machang mak kumme. Pi machang makha thin chiu kujiu bam mara mine. Chiu mathiutu thonkiu-e. Kaleb ga tadi mai hina kamui kamkhai sulo chiubo cham kanui khaijiu mathak khai mina thonkiu na. Thonkiu-e, Tenriambo gu representative thiujiu khangjiu pawan lukhaijiu. Tuhoisai, aliuleng thainai kathot khaibo cham dinkhai rasai, Manhu Awangbow Newmai, MLA 52, pasina khangjiu stage haise lukhai raleng, paleng pawan pikhai-e. Aithuboga, aliutu dampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e, haikumbo namipui kawibo aliu mathiu leng pikhaibo jeng gana. Chara zan gasu aliu mathiuniu chakhuang thiujiu bambo LNBA gu Executive Secretary, khatdi LNBA Cabinet maidung mathiu, Youth gu Secretary, Kadin thainai gu lon mangiubo LNBA-M gu Youth Conference gu committee maidung, wangbammai ruangga special thiujiu, para thiujiu kukhaijiu wang kabammai conference gu chacham phara maidung, khatdi chabonmai, thainai haibo gu conference ga padam luraleng wang kabammai mathiu. Nkiu nkenjiu Aram Thalon gu chairman, khatdi tu kalong kating maidung, apui apiu, asina maidung, wangbammai ruangga pastor thiujiu church gu phung kabammai mathiu. Khatdi tu katam tambo gu malum khaijiu parit phungjiu wang kabammai mathiutu judao kalubo gu maichun kuibo din madu khai-e. Mailung kamakbo khatniu, aliu Liangmai chabon maidung haichiujiu madui maduibo hai pawan katheng ganiu sainiu madui bamme. Chiujiu kumbo madui panai Liangmai Sports Association niu machabo maksai sponsor thiujiu kang kabambo gu tournament haise pawan khatga kam maruang khaibo haise mailung makge. Haise aliu Liangkhon kathiu maidungtu mainiu ngaokhaibo tingga question mark kadibo khatle. Aliu gu chuncham, chuncham kamakbo, khat khattu alambo, alam kamakbo gu madan kadibo khatle. Pasai kanara sichiu lan mak raleng aliu mathiu karam khe chiujiu dintao khai ni. Siganiu aliu chabon maleng thiujiu di, kating maleng thiujiu di, karingting ga paman kung kathubo sindelo sarai pawan, time. Mainiu wangtang sui, wangtang mak sui-e chiubo gu consideration or sileng nang maning rai misara pawan naleng wadaodi kacha wan phang lakge. Siniu machang khai kamibo pawan ga chapcha tara kamrabo-e. Siji rangkang-e, siji chasen chalan-e. Sise nagu future le. Chiuniu aliu Liangmaidung kakengkha aliu gu karingting ga compromise thiubo, adjust kambo, suisu raleng kambo kachiubo kengju ganiu aliu bambi nkhinbi nkhinbibo chiuse aliu maning makungjiu maning ra bamme. Maijat masuang lam kajon tadge majatdungtu aruang khaibo tingga, alam khaibo tingga, tuhoi pastor maidung di, reverend maidung, doctorate phangmi maidung, student maidung kakengkha naliudi jat katambo gu society manai aruang khaibo kengkha naliu gu karingting ga thaodaobo tingga naliudi haisi bamrabo-e. Timing. Time, pawan haise. Iniu maningtaobo khat, takum 1991 kiu kum Bombay University ga All India gu Universities Cultural Exchange Seminar and Workshop ga di jao tadle. NEHU gu, North Eastern Hill University gu representative thiujiu. Siga Vice Chancellor niu dinne, India ga Bombay haisi nde kambijiu advance thiulo chiusira, para kathiubo sira timing si-e. Pawan chiubo haise kungjiu luk-e. Sijiu mana Bombay se advance thiu-e chiu din. Siniu aliu maning mala pa makra. Thainai program machabo di kasanne chiu maning khai mane. Atu program khaisai idi pawan ga ha wangra kamrabo-e. Hawang mak midi hao milo. Haise pasai kanara tad ali raleng kamkhe. Haibo haise chabon maidungniu ali haora pageng bamme. Katim gu karingting ra loi wang mibo-e. Chawan lam wang mirabo-e, naming wang mirabo-e, naliura nsuan pageng maidung-e, nin khang ra maidung-e. Siniu haise chabon maidung gu program hinaga, haise maning makungjiu maning khailo. Rakang haise, ndegalo sai pawan ga bambo-e. Future ndega bamlo sai pawan ga bambo-e chiuse, aliu maningtao khai raleng. Haise dintao khaibo-e. Aliu gu lunlung thiujiu, pung program poi pung 11 ba. 10 paphan ning, maksai 11 ningting haorabo-e. Chiubo aliu lungchun ga khai kam mi mi-e tuhoise. Pawan se aliu thinmui mak saisuijiu. Angami maidung, Naga marongga advance thiubi maidung khat-e. Aliu gu program hinaga, aliu gu leadership haise Angami maipiuniu thiujiu kambo matingga, most important pawan. Riri kidi minute 5 suangga wangtao mira. Pawan kiu gap sira hao mira. Mai crowd wangni wang rao ta. Chiubo tingga next time gara, pawan ga halu maksai chiuse ha mimi. Aliu siniu program kamacha maidung pawan tu naliu compromise thiu makne. Pasai kanadi haise dintao khaibo-e. Aliudi maijat kum raleng masuangniu chiu tadkhe chiulo chiujiu wang madui luniu kati kabam kumjiu. Sise aliudi tu ndega ndegalo. Poi, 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 poi aliu soibo maobose chiujiu aliu phuilu tara kam. Iniu tadkhaibo bam hinaga dinlo dinlan lanne. Program di pawan pawan saisui tadrabo-e. Pagu program gu nature saisui tadrabo-e. Program machabo tingga comperes khatjiu palam bamme. Moderator chiu khatdi palam bamme. Conductor chiudi palam bamme. Palam tamtambo-e. Aliura haibo, haibo zan khai-e chiu, pagu program nai chana ma, chana ma ma, ncham ma, ncham ma ma, comperes chiu raokhai, comperes ngam rande. Chiujiu chapcha gu, kamcha maidung di sima. Conductor ngam sinde chiu chapcha sima. Program kasia gara chairman, chairman chiudi khai rabo-e. Sisidi aliu program machabo hinaga conductor, chairman, comperes, moderator, hai madaijiu palam tamtam aliu sira. Pagu function, maksai malum khaibo ngamjiu ncham makge chiu. Haisidi pasai kana chabon maidung sikhailo chiu dintao khai. Tadkhaibo bam hinaga i dinkhai bamme, chiudi thainai i din kadai khai lane. Judao cham, English sai welcome. Welcome chiusai nang khangbo tingga, nangniu acknowledge thiu kani maidungtu note thiu chang milo. Note thiu chang lana sina, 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 sina. Or sibo form si maidung, si maidung. Wangbo tingga naliu venue ga maksai namga tangwabo tingga naliutu binsam khailu makdi mathiu malin thiujiu naliutu judao khai-e, naliutu binsam khai-e. Aliu lungsing ganiu, aliu bin henpajiu naliu lukhai-e, wangkhai mai mathiutu lukhai-e chiurabo-e. Welcome din karapiuniu khangjiu thonkiubo chalan dinloi me. Tu vote of thanks din karapiu khang palam palui si talai me. Aliu malum khaibo lad, aliu Lianglad ga welcome chiubo ladse ha-e chiu maning mane bambo-e. Thank you, welcome chiujiu tamtambo-e. Sisidi aliu sira. Siganiu moderators maidung, comperes maidung, or conductor, or chairman. Perform khat khat kamlubo saiga naliu gu remark se pilan mane. Sisira tata kamibo gu wan-e. Remark pilan dulo. Nking karamdung di nking khai mibo-e. Nangra just program thin khai raleng du-e. Sise naliu mangai dulo. Haise modern gu changam wakhat taiboga bamrabo-e. Patun kasia gara comment pijiu, kathot khaijiu kam kara patun di bamne. Sisira mostly entertainment ga-e. Ni serious program ga, iniu topic khat lu din bam tingga, nangniu atu agu topic tu comment pisai, it is as good as criticism. Sisi di aliu maningtaora. Haise dintao khaibo-e. Aliu Liangmaidung haise aliu sanwibo jat khatbo-e. Nikamlo chiusai, aliutu lungraleng charaniu khaidiabo ram haise tingkum kahaobo ganiu tingkum kaloibo katangga tingkai tingthungtu ping raleng habo ram. Kathi chiu maksai tuhoi pawan pawan ga chamaina kalungbotu kam kacha kasuibo wangbo, kasuibo nping ra kahabo ram. Tsunami wang bilo, storm wang bilo, aliu khura wadi ping ra habo namga aliu lung-e. Jat kasia maidungra tingkum khatga chahiu mangiu kum rano jiujiu lungkhaibo-e. Chahiu chania lam kum sira tingthung deda wanibo, tingkai deda wanibo, maksai kathi deda wanibo chiu pingjiu lung-e. Aliura January tarik 1 ganiu December tarik kaloibo katang, aliu khu kaping kamanangbo khatdi hajiu aliu lung-e. Liangmaidung wachiu raleng hajiu mariu charijiu saimai nsua chiudi history ga hai. Natural calamity ganiu maksai mariu charibo ganiu aliu sai makge. Chiusai siri asan kuibo nejiu bamralo. Pabam kasia gara taduidi wangjiu, chaky chalu haijiu kam hamai chiu-e, gari haijiu kam hamai chiu-e, chamai haijiu sai chiu-e, takum machang paria sang lak machang aliu khu rasibo gu, wadi aliu khu kapaibo di hai. Chiusai aliu san sai chiu rama. Aliu san wibo jat khat le. Liangmai jat haise Naga maruangga jatdi kachangbo jat khatbo-e. Naliu haise malum maksai, chabon maidung tuhoi wangbam kakeng arik namadi bam ta lakge. Niudi phiu madailo. Liangmai jat hai delang adi bamnilo chiubo se. Aliu niu lungbam dibo aliu paope niu aliu jat tu thiujiu jang khat diabo se makhiang ganiu Ntangki forest katang. Siganiu Jiribam katang. Nrilam khangsai maram. Haise Liangmai niu lungbam niubo ram liang-e. Kangpokpi district chiubo si kakeng la liu Liangmai ram-e. Niu dinbi di malum makbo sui-e. Palamra tuhoi Liangmai chiusira jat sem kachangbo jat chiujiu aronna tu pami bide. Aronna tudi jat kasembo-e chiu pame, maidi, i aronna sembo-e, i maitu hatang lakbo-e, i maitu sonbo-e chiu masai, akhuga maitu ngam karadi kamlak mibo saisuijiu, i sonne chiu maidi atu ngaokhai mi chiu-e aliu Liangmai tu se. Charaniu Liangmai tu dam wi-e. Kating maracham chiu wangbo tingga aliu paope maidung haise paliu khao hai dun kabi ma chiuse feet 6-e. Feet 8 rilam maliang lungbam niu-e. Aliu pao maidung paliu ngumpe haise feet 2 3. Paliu coat haise chachao chachat ku chiu-e chiu didi madi bani. Haise Aliu malum ma. Ira malumme palamra paliuniu som khaibo tu tura mase. Aliu nking ga tuhoi chamai kainiu pon kalai lakbo tu maliang-e. Aliu liriang di Liangmaidung haise, aliu liriang di nu kachangbo jat le. Chalad chalui kati raleng di Liangmainiu katibo kumjiu, kati majatbo kumjiu maijat kakengra kati majat ngam makbo-e. Sise aliuleng thoidam thiujiu pikhai diabo chiu maning-e. Chiudunu, sisiniu aliuleng kason makha siniu chiulan mailad thiu, mailad thiu, maijat mawime, mailad thiu, mailad thiu, maijat mawime, mawime. Siniu aliu Liangmai tambi, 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 tambi. Tuhoidi chiu bamkhai. Iniu tadkhaibo bam hinaga haise, naliu chabon maidungtu iniu katanbo thiu dinde mase. Naliu nah lungkiubo tingga, naliu puipiu niu wa maning suan luniu atatu pijiu anahtu haichiujiu lunglo no chiujiu paliu lungchun ga thoidam thoikhai luniu mathak khaibo zanjiu papui nai piu niu kutamniu paliuniu mathak kanibo zan mathaklo kutame. Bible zan paramba, panai chana ma, chana ma ma pang ku kutame. Lianglad thiulo, ndelam tanjiulo chiujiu Lianglad kati khe makme. Liangmai jiu wang mating Lianglad si makmi saisui, Liangmai ruangga pa haise chakha tadui lenlam kapad kum pasiu sipa kala kumme. Liangmaidung bangni tabi, bangni tabi, bangni tabi, last ga maky khangpiu nao thiulo chiu hame, maky khangpiu tu lunglo chiu hame. Sisiniu aliu Liangmai jat di kachangbo, the biggest Naga community gana one of the smallest community thiukiu mibo-e. Tuhoidi chiu bamkhai. Ninlam kalung maidung di i hai challenge thiu-e. Nanah se natu nakhara siang rabo-e. I haise amik siakniu, akon siakniu, aliu Naga maruangga di kani dikhailu, kating wang matingga pagu society tu maningjiu kalan ngulan matingga nguanlu lamibo palamra chalad simak. Chalad simakbo jengniu pajat niu patu reject thiu mibo i hai apum siangniu thaodaobo kengga bamme. Nsuina naliu nara manliutu siang rabo-e. Haise mangai dalo. Palamra natu Liangmai nah thiu lungwang saisui nang Liangmai nah thiujiu rabo-e. Siniu nang maira mapiu thiu silakge. American maidung gu, France dung gu, Japan, Korean maidung gu, kawibo di alilo. Chiudeno nang Japan mai Korean maira thiu silakbo-e chiubora mangai mane. Nang si nang chiu rabo-e chiubora mangai mane. Paliu gu kawibora lira kamlo. Sibori henjiu paliu thiura lengra kam mane. Maipuimai, ira Korean manao thiu madane chiu thiumi piura simakge. Ira America manao thiu mane chiu thiura simakge. But as a community, nang mawi ngam lakge chiura mangai mane. Haisira maningtao mawi maningtao. Nanahtu pijiu pakak Liangmai thiu sara mainiu tujiu khuang thiu rabo-e. Tuhoi aliu Liangmaidungtu jat kadibo, phom kadibo ngaobo tingga malum tami sinde kam bilo. Aliu hai aliu gu identity tu kung makge chiu. Ajat thiujiu aliu kung makge chiu. Ajat tu daolubo thinram bai bai, bai ngam lakna dinpad pale. Aliu Liangmai gu lunlung kasabo dine, chapkhang machang kasane chiu maning khai mane chiu dana kachangbo lad din bine. Aliu Liangmai khangnajiu maitu adao palun si kabamtu Lianglad lu nang Liangmai ma chiu sao maniu madailo. Delam taralo. Kin makse, o nang Liangmai jiu ma, chiu ira Lianglad thiubo-e chiubo khangnajiu bam laliu. Maky, daolu maky malun kumse kadai cha kadra, npao npao na Liangmai karai bamniu. English khulum pao rai lum pao pao hangde Liangmai karai bam. Chiubo keng chang keng aliu Liangmai ruangga. Palamra aliu gu lungchun ga nang hai Liangmai piu khatjiu Liangmai tu thiujiu kachang siak nalungga kakungbo habo ganiu. Chiu nang natu kung ma, nalan nalui tu kung maksai, saoniu tu kung biralo, saoniu tu chakhuang thiu biralo. Hamit min ra ta makma. Mairam ra chiu maktu. Angami piu Angami aliu, Angami ma, Angami ma sima, adao karaina si paliu lad khuluk paojiu. I si maksira. O, ira, nang Angami piura chiu alai khulum pao bamta. Mao mana. Siga kamao de bamlo. Angami piu bamsai wi diang da. Angami piu makbi di kamao di hada. Chiudi aliura chiu makge chiu. Aliugu haikumbo maduiga, aliu chamai sangwang maduiboga, aliu maning mui karing khe. Dekambibo aliu sembi sembi kiubolo, dekambijiu aliu sonbi bi kiulo, dekambi mai aliutu chakhuang thiu maklo chiujiu. Haiga wang kathot chamme chiu mainiura, i nliutu thon, thon khailo. Thonbodi khangsuan la. Chiudino aliugu kamaobo aliu siluniu agu jattu kam madi raleng kam maksara. Kha khattu correction kam maksai daola siniu din bambo-e. Para kathiubo khatdi aliu Liangmai gu identity haise, Liangmai lu haise pabam kamao maoga aliu thei makeng-e. Thei mak karap chiu aliu Liangmai, aliu Liangmai chiu. Kha khattu kathot luniu kha khattu liang rabo wan sara liang talan mi. Mainiura aliutu aliu lung kasiam leng pakhai. Nliura chalad dinkham chan Liangmai, Liangmai chiu-e chiu aliu lung kasiam leng pakhai. Patun ga wanglan dara kha khattu khat kathot mak. Mai wa kawi Liangmai ruangga mai wa kawi kamlu suada achun wikhabo di wadi wikha suan mak. Kamsi-e, kamsan ra kamlo chiubo di dinsuan de suan mak. Chiubo tingga atu mainiu chakhuang thiu tamiu siniu ga idi aliu Liangmai jat thiujiu tu maitu di chakhuang thiubo di ha. Kathoi khaibo di ha chiubo jengniu. Mai jat katama atu di chakhuang thiu tamibo-e. Aliu kha khattu kathot khaisi kamakbo chan thiu sara, nang IAS officer khat thiujiu, IAS gu ngamkamjiu, commissioner thiu bamdi, principal secretary thiu bamdi, secretary thiu bam tadi, Liangmai chiu sara, o, kha khattu kung kamakbo chan bide chiujiu waleng pa tamirabo-e. Aliu siniu, jat sembo dibo lad makge, saotu, dekum machattu, mainiu chakhuang thiulo chiu sara, pajat karai kha khattu kathot sibo. Patun wangbo tingga kha khattu liangtingbo. Sichiubo jattu, mai jat katamma di chakhuang thiubo-e. Pakhang keng matamma si makge. Siniu aliu Liangmai chabon maidungdi mainiu nangniu tadkhai khaibo bamga natu pi chakhuang thiubo mai thiura. Atu pi chakhuang thiu mai thiura. Aliu kha khattu kathot sikhe. Aliu karai kha khattu ronna khan, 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 kadi khan kiu khai, khan kiu khaibo se. Naronna natu di khan bambo-e. Mai masuang ra natu kam kadi bambo-e. Siniu aliu kha khattu di khan mase nkhin kiura kamkhe. Chabon maidung, naliu khalam khalam lungtad bam tade. Najat najiu chiubo se nang lungwangbo paphinbang-e, khatdi nang siga loi khailan rabo paton si-e chiujiu maningtao luniu. Mai kaky majat suangra, ajat karai kha khattu kungbo siniu, pazai riang khat kabambo siniu, kungdiang-e, widiang-e chiuse aliu maningtao-e. Aliu tuhoi katangra Liangmai chiudi arai rin khe makge. Maijat ra aliu maidung jat ma, arilang kabam maidung jat ma, khat khattu sima simak ma, kaluang gara khat khattu npao kui thiugin mak tadi. Si pajat leng pasai paliu lungga rin chiubo khat ba. Khat khattu paliang ting. Chiubo tingga aidi paliutu adiu kasabo khat. Sibo jat chiusira poina pingbibo khat pale. Aliu Liang maidungra khat khattu khatdi kathot ma, khat khattu kakhanbo ronna media gadi phui made. Media ga aliu Liangmai khat khattu kawi kadinbo media nijiu aliu ngaona. Naga mai gu media kadibo ga di, mai kakimai jadra aliu khanla, aliu Liangmai karai chiujiu, pamalan pajiu khan rabo. Chiusai saoniu aliutu chakhuang thiu ralo. Atu mai chakhuang thiu mak bide, ajat ajiu tudi aidi hungbai bambi habi, habi, habi kiu ki mai. Liangmaidung naliu gu future se Liangmai-e. Lungwangbo sidi Liangmai-e, loilan rabo se Liangmai-e chiujiu aliu mangai tukhe. Chaphai tani ngumthua phai bingimbo siniu, nithui nthuiimbo siniu, haibo muffler khaigimbo siniu, I Liangmai tu kung-e chiu daolai. Nalungsing ganiu nang Liangmai tu kungsai nagu contribution si nde ralo. At least nagu identity si nang hung mangam mane. Number 2, Liangmai karai sai, kalung khun ga wang kha khattu kam majira dinjiu khan tiabora khan tia bamdi, mai masuangga aliu karai kha khattu khan mane. Media ga kha khattu aliu karai khan mane. Khan karabo patun wangrabo-e. Patun kachabo nai wangrabo-e. Aliu karai kha khattu khanbo tingga aliutu mai mazombi, mazombi bam tingga, ajat di semkiu, aram di semkiu, agu pumtan di hakiu, kanam kachangboga aliu haise lost tribe thiurabo-e. Lost tribe thiura chiubo hai mala pangbo-e. British gu period ga, North East ga, di kachangbo tribe sinde jalun liu sima. Di thubo jat thiubam niujiu Mishmis maidung-e. Mishmis dung one of the biggest tribe in North East India. Tuhoi Mishmis zan liudi, maikeng ra chiu, chiu karai bane. Assam ga community poina thiu bamme tu. Almost extinct community. Community khan habo chiujiu kung makbo-e. Aliu pawan ga each and every individual niu kam karabo part kam makbo tingga khit, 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 khit chiu hakiu-e. Liangmai jat haise di kachangbo jat thiu bamniu-e, kasiamainiu maram mui-me, kasianiu jat dende lo mui kamme. Mui khit, mui khit, mui khit, mui khit chiu aliu bambi, habi, habi, habi. Hamakniu kabam marong ga ditu, anadra Lianglad silu pinde kangla Hindi katikhai, English katikhai, Mkila katikhai, Assamese katikhai, Nagamese katikhai. Tingkhang de pali riang se Lianglad thiu wang tanglang mi chiude, pajat thiu mangambi, thiu mangambi chumbai maha lami. Haise aliu maning mala pang dukhe. English ra nang katilubo ye. Khatga khatga tadlun. Lianglad ra nang katilan kung-e. Katilan kung masai sui nang hai Liangmaidung pingbi, pingbi, ping mira bana. Haise aliu maning mui maning khe. Mailad di si mui sira leng kamlo, maisuang di kam sira leng kamlo, maikhang mairong di nkiu khang ra leng kamlo, maidung ngam ra leng kamlo. Aliu karai, son makarai aliu kha khattu aphejiu bam sara. Aliu wadaodi mui pad si lakge. Kanam kachang maga Liangmaidung. Aliu lungdi bikhe. Aliu lungsiamjiu-e aliu. Aliu lungsiamjiu-e. Kha khattu aliu nzan chiu makse. Tuhoi chalaiga tadon pui thiu para leng kao maram tadon sarang kao maidungse pithiu suima. Aliu kadingka haiga thiu ngao lua lam thiu palan chiulu lam thiu menglan chiu maksara pithiu suima chiume. Kuilong thiu khang ram pui thiu khangjiu tadon mi suima aliu kadingka. Ram kilong ngao lum padle. Haichiu menglo chiu kumlo chiu menglan de chiu. Chiu maksa thiu suima chiume. Aliu roina, aliutu chiu rejiu lung karingga. Chiuganiu aliu area hai kakeng disu silakbo-e. Tamenglong ganiu Mahor npui tuhoira chujiu, pabam kasara haibo hall langlang chu hai, hai. Thaikum chu loi mi-a. Sisin dekam ganiu pabla jar paliu. Tuhoi nking ga chabon maidung paliu lungdi pad ganiu. Karaiga aliu puina matao siamen, maksai je maidung di, Paliu lung karai ga di mak bamdi tuhoi chabon maidung paliu lung dipad gana. Paliu ram pipadjiu, ai mathiu gu development sai kamlo chiujiu, chujiu tuhoira. Taosem ganiu Haflong tadse only 2-3 hours no. Tamenglong ganiu Taosem tadse 1.5 hour. Phuimde, kalu pung 12 kiu tadgi bampuise se. Sibo same road se Tamenglong Paren di proposal bambo-e. 2008 kum, i mangai kamao khatniu. Aliu chi ntiang mapiu Chamthiujiu tuhoira sai mane. Paniu secretariat ga SO, PWD gu section ga SO thiu bam tingga atu maniubo-e pa. Tamenglong ganiu Thalon npa chiu thiukhang matingga Paren niatao lu niatao lalo chiujiu. Niatao lu rabo-e. Kilometer ra kai lungga thiulung thiu lalo. Thiu kasuibo di bamme chiukhai. 2008 tingga achi Chamthiuniu PWD gu session bam tingga proposal se first kambo-e. 2017 ga haibo gu proposal se review thiu wanglan-e. Sibo tingga iniu Works gu vice chairman ne. Parliamentary Secretary Works iniu phungbide. Haibo gu proposal si njiu pulo chiubo tingga, Tamenglong Mahur, Tamenglong Paren haise subject to approval of DPR chiu-e. Sichiu bam matingga rule kasan palan-e. Sibo rule si nchiu palanlo chiubo tingga, npui kasan ranrabo hinara Prime Minister Office niu kasuibo hasai Ministry of Mode haisiniura thank you dola de chiubo kasan pamide. Chiusira all the new roads ra kamlan suita mide. Chiubo gu bam jengniu haise special request kamkhaijiu Tamenglong gu DC thiubo niubo Armstrong nai kambo-e. Last ga haibo npui haise kamkhailo, compensation pi makniu charam pipad bine chiubo tingga. Sibo gu katang bam misira aliu discussion kamlan-e chiu kam matingga, Taosem ga nam 11 kiu, halam nam 11 kiubo-e. Nam 11 kiu, 11 kiubo-e. Aliu gu Liangmai area di nam 11 kiu tadtuanbo-e. Mathiu se yo kamkhai sulo chiujiu pipadlo. Taosem lamdi pipad chiubo tingga, within 15 days ga haise approve thiura chiu bam tingga aliu haibo area aliu Liangmai area nam 11 kiu se charam se compensation pi maksara kamsui makge chiujiu raongu lan-e. Siganiu haibo ram se phut dialu wilam kapibo ram se Tamenglong Mahur road se tuhoi taliu bambo-e. Aliu lungdi maksai nachiu, aram kilong ga kagengbo dao maksai, next ram ra dao sui mak chiu maksai, dedaoniu aliu disu paralo. Khat khattu khantia, khat khattu manmabo lungchun phuiluniu, wa kui din bamde. Chapuan piu ge manan cham. Siniu aliu reality, pachang palingjiu, aram adi tu lungsa, ajat tu lungsa sai, alungdi kabuibo patu nuam tun ra di-e. I kalu dinkhai tamne, mai kingsa ni kingsa lo. Aliu chara cham dinna pale. Nbiuki bamgai jangga, paliu nki khaira bam point na taliulo, gari kai kai mengjiu. Church leng donation khai diarabo gu box khaibi khai gine chiu dinne. Wathai mam lungga lakh 6 phang mane chiu dinne. Npiu lung i takum makai chakiu kiu mane thai kami karam khang. Khat khattu kuiboga kachu khaibo malin ga, meng khat khattu kasabo kachu khaiga. Haibo npiu lung hai kachia ramme. Chiudi tuhoi nagama kabangba lung, matumba lung pithiu me. Aliu lung dedaoniu, dipad dedaoniu aliu di suralo chiubo se, aliu maning khe. MLA thiu kabam pitu khan, SDO thiu kabam pitu khan mana aliu wipa suan ramai. Pagu pagu individual contribution. Pagu pagu kam kumbo se, poina ra dipad bi mak ta sira. Khat khattu kam man makbo chunniu aliu pi phut tulu bam thinra aliu wadao mui pa silai. Haise i mai mathiu kingsa bam ta lakge. Chiudi alungga niataobo chami kum tao bambo haise i dinpad khaibo-e. Mairam ki tadbo ganiu chiu, aram kilong wangde niu chiu lan. Mairam majat niu chiu, aram majat wangde niu chiu. Haise phuikhaibo tingga alung thiujiu dinkhaibo-e. Mai nking mao khai dulo chiudi, haiga wang kabamme hina pajat pajat tu kakungmai thiujiu wang kabam kumjiu, aliudi ajat disura agu contribution point nadi jao mak dao lakge chiubo sira maning kam khailo. Chiujiu ya dintao khai nibo-e. Khat khattu kathotjiu, khat khattu encourage thiujiu, aliu jat taliu sara mai atu chakhuang thiune. Chiu maksara tuhoira paleng paleng ring raleng kang kabambo wan-ga, saoniu atu chalungsa khaibo ro, ainiu atu ron chalungsa khai maksai, ainiu khat khattu ran raleng kang ma saoniu tu ran bira lo. Haise alad tanbi bam tadi, thainai pajat kawibo, asai kariu maidung anah maidungtu haise dintao khai nibo-e. Pawan machang haikumbo khat khattu lad dinbo wan-di aliu phangkung-e. Chiudeno, pawan kadaobo nai dinkhaibo naliu Delhi, Bombay, Calcutta, America, delam delam lungtad tadi, najat leng thiujiu nang lungtadlo, najat gu identity phunglu tadlo, najat gu future si nangdi khatle chiubo se maninglu tadlo. Nang mairam kilongmai de njat lad thiu mangamme, njat pon piu mangamme, njat lad din mangamme chiusara, nangdi harabo, njat di harabo chiujiu mangai dukhe. Thank you. Kathot cham dinkhai bibo aliugu MLA 52 AC Munhu Awangbow Newmai natudi jat thonne. Padon ga aletbo wan bamme, aletbo ga jukhai ramai niu wangjiu pawan haise lukhailo. Sorry, aletbo ga jukhai ramai competition committee niu wangjiu pawan haise lukhailo, chiujiu paliuleng pawan pipad khaide. Khrista zan gasu wangjiu bammai mathiutu chunwibo madu khai-e. Aliu competition gu committee lamsu chiujiu, wangkhaijiu bammai audience maidung di maksai public mathiutu di chiujiu thonkiubo madu khailanbo-e. Thainai aliu aliatbo mung tadkiu rabo hai choral competition ga tadkum rabo hai chalui zan siniu Rengmun le manga khailo, Handel Messiah gu chalui khuang gasu khoipadbo haibo lui hai aliu aliat karen sune. Aliat makboga aliugu criteria phuikhai rabo chiu maksai aliugu marking system hai hina sedi nangliu wangjiu bammai audience dungnadi sikhai raleng di dinkhai lani-e. Haibo lui hai aliugu judges khang mangiuna judge thiukhai rabo-e. Judge khangkhat sina SP soprano ga judge thiukhai rabo-e, second ga sina alto, third ga sina tenor, judge number 4 sina bass, khatdi judge number 5 sina pagu unison quality, vocal quality, uniformity, stage presence khatdi choir directing haise judge number 5 sina phuikhai rabo-e. Khatdi additional thulujiu judge number 1 soprano phuikhai rabo judge sina di key signature haidi phuikhai lan sune. Haiga aliuniu sikhai rabose choir ga kazao maidung hinara sikam mide chiudeya audience, public maidung aliu sitang mak daolakbo khat sina aliuniu marking system hai, negative marking system hai introduce thiukhaibo-e. Haise judge khangkhatna 100 marks score thiurabo-e. Score thiubo tingga-se paliugu kamaobo hina gasu aliu chaklujiu paliuniu negative marking ga scoring pisune. Khatdi key signature gadi aliu overall paliuniu score thiukhaibo gasu key signature ga thiume thiu maklo chiubo gasudi aliu deduction hai bamlan sune, another 10 marks hai key signature ga deduction bam sune. Aliu 100 marks hai random pi lakge, chiudi judge khangkhatna phuirabo pajat madai bamme. Judge number 1 to 4 siniu tune ga rhythm, beating, dynamic, breath control hai hinase taruang lujiu 100 marks ga scoring thiu rabo-e. Hai khatlanbo siniu aliuniu sikhai rabo siniu, competition ga kajaobo tingga stage ga khang makthenna tadwangbo, thiuloi lujiu malanlanbo, chiu maksai stage ga khanglujiu arrangement kambo hai hinase ra aliu minus marking, chiu maksai, mark pibo pi makbo haise wakhatna di hai. Chiubo jengsu tadmui bambidi, tad masa bambidi aliu haisebo, marking sebo wakhatna di hai. Chiudejiu haibo stage ga khanglujiu paliuniu choir conductor siniu do pikhai lujiu thiupa ga chiubo gasu aliu marking system hai kahao mirabo-e. Chiubo jengsu naliudung phuikhaijiu bammaidung, kingkhaijiu bammaidung nadi, tadwangbo, tad masabo, hai hina tubo count thiukhai midulo. Wanglujiu paliugu stage ga occupy thiulujiu performance thiukumbo gasu aliu marking system sira phui mirabo-e chiubose mathiuna sikhailo chiujiu audience khuga di prior information hai pikhai lanbo-e. Khatlanbo siniu aliu choir conductor lengdi chiujiu competition palang khat thiulujiu khaijiu bamme. Category ne bamme. Category raibo gasiniu choir member 20 to 30 khai bamme. Second category gasiniu 40 to 60. Haise second category ye choir member. Choir conductor sera plus one additional thiujiu bamsuibo-e. Haiga choir conductor di withubo thiulujiu aliu kadasune. Category ne gu taruang lujiu withubo first, second, third choir conductor haidi aliu kadasune. Kadapadbo choir conductor gu scoring ra katam sin mibo-e. Haibo pana score thiukhaibose overall paliugu choir gu score gase add up thiulan lakge chiubose di kamthiuna sikhailo. Kanamboga aliu haisebo detail thiu lakde chiubam tadi, in case team chiu maksai choir nena score chamgap chiu-e chiusai paliugu score se SP soprano gase aliu refer thiulan rabo-e. SP ga saona thiu mui dianglo chiubo gasu aliu check kamlan lujiu wiwi maise position se aku mirabo-e chiubose di kamthiuna khuga SP gasu aliu criteria se phuilan lujiu takumlan sune, score cham misai chiujiu kamthiuna khuga dintao khalanne. Khatlanbo siniu, aliu sirabo category ne bamme. First category gasu serial number 1 na thiukhaibo sound system aliuniu set up thiukhaibose kali lan lakge. Serial number 1 na thiukhai mibo sound system aliu set up thiukhaibose category khat gu loi makbo katang setting se kam kali lan lakge. Haise di, kamthiuna sikhailo. Sound system wangtang mak bamjai, sabi bamjai chiu dejiu one set up thiukhai mibose choir hina leng wibo gu set up thiukhai mibo setting gase tadkum rabo-e chiubose mathiuna khuga dintao khalanbo-e. Haise aliugu scoring thiurabo briefing point kha aliu audience maidungdi sikhai sai wi sune chiujiu pi si khalanbo-e. Aliugu judges thiukhai rabo haise di aliu public mai mathiu suangga chiujiu julian khai ni-e. Aliugu memento kaden khai bamma. Paliutu jusu khaibo chiu maksai kamathiuna suangga julian khaibo thiulujiu iniu paliu zan khat khat ken kum khai sune. Paliutudi aliu LNBA gasu paliura kazao, LNBA gu member mai makge chiudi RBCC gu member maidung-e paliu hai Ruangdi didibo gu RBCC gu organization tu maksai Ruangdi kadiboga paliu hai judge thiulujiu kamwi maidung, wangkhai bambo leng jeng gasu paliutudi thonkiu khaibo khatdi paliutu jusu khaibo thiulujiu paliu zan i ken kum khaine. Aliugu youth secretary patudi kukhai-e haibo, aliugu kalen point kha bui makjiu bam tadi, paliu leng hand over thiukhai raleng chiujiu aliu youth secretary tu kukhai lanne. Karaiboga aliugu judge thiukhai ramai, aliu chi thiujiu bambo i chiu pazan di din pagap mi tane. Haise, aliu chi thiu bambo Anampo Gonmai. Pa hai wangkhailo. Pa hai music director re, Bethel Baptist Church, Tamenglong ga music director thiulujiu pa hai bambo khao-e. Aliugu judge Anampo Gonmai tu stage ga kukhai-e. Mathiuna patu thonkiubo thiulujiu aliu chaben kaphi khai khe. Pa haisiniu soprano. Pa haisiniu soprano ga judge thiukhai rabo-e khatdi key signature gase paniu pikhai rabo-e. Khatlanbo siniu nangliu leng haibo arrangement ga keyboard se aliu key signature se pisune kazao ramaidung hinase, nangliugu confusion bambo katang key pilan raleng pa ready ga bamme. Chiubo jengsu choir conductor hinase sikhailo, confusion do pipabo tingga di maobo chiu maksai wangtang lakbo bam hai nanggu choir tu kham khailujiu halam key pibambo, key signature pibambo tu wangkhai mibo oja piu khugase pilan raleng request thiudi sui-e. Sibo katang aliu marking ra wakhatna di minus dede tadkum lakge. Nangliugu confusion, doubts bambo hinase clear thiu makthenna kha, thiu makthenna pakhuga request thiu bamdi sui-e chiubo se di dintao khailanbo-e. Aliugu achi thiujiu bambo PR Akhiambung, patu di kukhai-e. Pa hai former choir director e, Emmanuel Baptist Church, Tamenglong. Pa hai aliugu alto ga judge thiukhai sune, PR Akhiambung, pa hai Emmanuel Baptist Church gu former choir director thiukhaibo piu-e. Khatlanbo sega Kaidian Kamang pamai, pa hai Trinity College London gasu grade 8 music ga phanglujiu bambo piu-e. Khatdi Tamenglong ga pagu Synthesia School of Music le pakhailujiu music instructor khatdi haibo gu institute gu proprietor thiulujiu bambo na-e. Pa siniu tenor ga judge thiukhai sune. Khat next ga siniu aliu chi thiujiu bambo Kasangai Panmai, Youth Music Director. Pa haidi Bethel Baptist Church gasu-e. Paniu bass ga judge thiukhai rabo-e. Kanamboga judge number 5 haise, aliu ka thiujiu bambo Gainilung Panmai. Pa haidi Music Director, Town Baptist Church, Tamenglong ga Music Director thiulujiu bambo khao-e, pa hai judge number 5 de. Additional thiulujiu pa hai choir director tu judge thiukhai rabo pi, oh, thank you so much. Additional thiulujiu judge number 5 siniu choir conductor hai judge thiukhai sune. Pa hai RBCC gu men conference khatdi youth conference ga best choir conductor thiulujiu repeat, repeat phangkhai mibo oja khatde haibo piu se. Mathiuna suangga chiujiu julian khaibo-e. Aliu kahao mirade. Aliu committee maidungra nam 62 plus thainai wang khaiboga at least paphan 30 choir kumbora haibo competition ga kazao khai sun suma chiujiu aliu agunjiu maningjiu bambo-e chiudi aliu riak charuk nia wangkhaibo namruang gasu aliu choir, choral competition ga kazao khai mai haise only 20% kumbo nakha kazao khai-e. Total thiulujiu aliu category 1 ga choir, only six choir kazao khai sune. Choir category 1, 20 to 30 choir members ga se only six contestant bamme, choir bamme. Khatdi category 2, 40 to 60 ga choir chania ron kha bamme. Aliu competition ga kazao khai ramai choir hinase only 13 choir-e. Haigasu agu briefing khatdi presentation hai loi khai mide. Aliu seating arrangement pakak khat ra kam sune. Haiboga aliu khamthiu nana nkhon khai bamniulo, khatdi aliu category 1, 20 to 30 choir members se aliu kahao rai sune, chiubo jeng gasu nangliu zan, chiu maksai nangliu gu church zan papa lakge, chiudi nangliu gu sequence, serial number 1, 2, 3 se aliu pakum sune, chiubo jeng gasu nangliu serial number 1, 2, 3 dungse nangliu ready thiulujiu bamniulo, aliu seating arrangement kam bambo kaga.